Sinamong Bisari. Mukundori yang Enggak paran bung tam. Katolbari Enggak nang tak boron famani. Aku di payo Enggak nang tabuk sungto nuka nang langga khorei nang thang tongmani mikira tlangai. Enggak borot lang tongmani nang. Oh Chan Kumar lama ni biris keroi makeroi jeng yakung base musteng ai berai palo pata jaga sini yang bagan sagan kami ya gari gora sudar jung lama keroi Nang je famani tabuk jaga meeting phalai nai bese kilometer rok no 3-4 kilometer thaya 5 kilometer rok nai Enggak nang salbrum brum da nang omai ke meeting rok nang omai ke bolongo nang meeting urtugui omai ke delhi nang salbrum brum ke phalaiyo ma palo Enggak nang belai da kosto ni nang omai bura boyoso nang omai ke nang langga khorei nang omai ke meeting phalai mani Tang kayaknya sa gari gora bo sudar ke ai na kosta ke ma pagata Enggak tak nang obo bor thangi phalai nai tabu ke ro lano phana menu dua ola har kinaro Enggak salop bisor mana phalai busu banani salo kono sobai 150 kono sobai 100 kono sobai 50 ঠিক রে বলে Enggak dia sorok salop 50 rok omai ke mani nongni songjar sodo soli চলে ভাই আপো তাং খাইমা নাম্বা যে চাদি বা চলিতা Enggak tantang rok phalja মুখো রক ফালো গান্দ্রি রক ফালো লাই ফাল রক ফালো Enggak jatulang mana phalai manbai na ওয়াইসা ফালমা নো ওয়াইসা ফালমা ইয়াতা Entah, hambai. Entah hunen sinamong Bisari. Ani mungkai Jorna Mohon Tripura ko Chan Kumar Parani. Enggak apa boy eri na bising kelai. Moto Katolbari bisian naron kelayo. Enggak nong iparo tantam jengjal bang. Sini parawo jengjal hengkai tuini kisah tuini pura problem tongo tuini parawo tui. Kami aku abuk kisah pono kaham kuri joto kuat sikon sarok tongo. Hinggai orono joto sung para mini woi khog manung layo. Baksa ke tui mayarok mathang layo waisa kai. Phung siri ni thangai nasingu dipurok kai manau ta tui am tui rok tongo. Enggak lama rok ke bomo hai nong ni kami ni. Sini lama hingkai totai sai selap kuri ka sini iko tabuk lama hamya lama kaki ke gari phai maya hingkai koto para rogo rugi ungu hingkai deliver rong khangka horo rogo tabu to kuno thik kuri rugi to hingkai singapur ta makai wain khawai se balai matub layo para ni borok ringlai joto amtirok ta Enggak apa je ambasa bai besar kilometer rok no je nong kami. Ambasa bai to pray sinamo 15 থেকে ধরনা পুরা 20 কিলোমিটার রং নাই চালমানি আমবাসানি sini Chan Kumar Para. Enggak sak kami rok kangke sak nai nogo tlang mani hospital nogo tlang mani enggak apro enggak norok balai rok mat lango. Wain khaye balai to boi ko tiasar kem jara rok gari na hara lai thanglai ta. Enggak oma hai kuno incident oma hai rok dangka ba lama rogo oma ke langma soka oma hai rok kuno mungsa oma hai rok dangka. Kha ko ne 2-3 mas rong khana biskang kha bo thimani kaisa ani nana no klayo oro biskango cycle accident mani gari phaimani karono bo langma cholangkha lama bono. Enggak tabu morong ni san mungkin tamon tamon nai ke. Sungnayo iko abo sungno over bridge pani kisa khai rimaka hangai hamnai sung karon tamangke over bridge ni bagoi sung lama hamya pura para borok joto sung ungko mane sujug subida haifano sung thangnani himnani muikutung kisa phalani phano sung poja balaise holui matu layo mairung tabuk bajani pai tukha hangai bangrao balaisi matu layo kuno sini kuno gari gura bicycle tubui tunani kuno ungukuri. Hingkai
sini parao school tongo Chan Kumar JB school aro watui rok ni season ungkha hingkhe lama chaya kuno bicycle bo phai maya hingkhe kuno phai se maya ongo borok watui hingkhe himui bo phainani kuno ongo kwrui lama hamya bicycle bo tumaya hingkhe borok school o bo kisa phainani phai maya ongo sini parani cherai rok phurungnani bo kaham khe somoi motoi phurungmaya sirimaya amtui ongtong ta. Hingke je master ke khoro busuk master to. Master khorongni tongo oro sini parani. Hingke bolke salbrum brum da boro ke phai. Eko tabuk maising season o to phai no tongo hingkhe eko watui season o hingkhe watui ni bagui phai maya korno somoio watui nokbar rok phaio watui kotor rok phaikha hingkhe phai maya wngta. Hingke school nok rok ke kaham ba. School nok to watui phaikhe pura tui habaio chaya mat rok bo kwrui kho tanjaya toilet kwrui school o tui kwrui amtui ongtongo. Hingke school o khesori rok obo chari rok tong thik mate. School o khichuri chario mai rok chario ta. Sini main somosya problem wngkha omo jaga o no bridge kwrui ni bagui chwng problem ongtongo rugi sugi rok ongkha hingkhai chwng oro no bisi problem bridge tongkha hingkhai chwng hamkamung hingkhai tarsara chwng tabuk parao rugi sugi wngwi phaifano chwng waiyung khawui se bali mat tubuo hingkhai oro phaiwi jodi atkasa train rok phai thangkha hingkhai chini bagui belai hamya wngnai aboni bak kisa masa hingkhai chwng shodo chini Chan Kumar para simi problem ya oro pura joto Kathalbari bisio tongnai rok bo joto problem wngtongo tamo hingkhai mui kuthung phaisa naina bagui phano borok bo yang no ma thangpaio bol kongsa lana bagui bo borok yang se thangpaio hingkhai pata jaga hindi joto jaga eko ban rok se tongbaio yang pata jaga hingkhai se yang joto hingkhai bagan khainani bo khai maya manui twlangmaya aboni bagui gari se pass ongya hingkhai bahai khe tlangnai eko tabuk nok manui tongo tinjona manmani lama hamyani bagui gari habya mal twlangmaya abo chwng BDO thangkha BDO thangwi kagos tubuui phaikha hingkhe tabuk SDM o rijak borok tabuk tamo sano chwng kuno tak phano khobor maya kho. Hingke nongni sanmung hingke o rail ni track o bridge khairikha hingke. Chwng naio o man oko bridge over bridge phano chwng no khai rinani ongtong hinui. Anteni hastapang no kokjar haida. Chini hastapang no ang kokjar ta abo hinui. Mo kai pari mo ba bro butan na ko kai te mo sama Malayam Arlo prako pa hang ja saste ste physio Kata dana oh रेल लामानि ब्रिज ओमफ्राय जों थानायनिफ्राय रेल फायनाय जंबाय मा अनेक असुबिदा रेल फायखाङो हथात जों नांगौ आरो दा परिमाना
뭐 봤더래 뭐 사들어 와다 봤더래 각 동어 그러면 몇살 그러노 소비샤 모르노 승세 Kok nin sino mong gisir. Mukundaria. 여섯 발이로 새 지천새 전어로 지천새 만약에 가지고 내가 돼 소비샤 드라 물 lúc đấy nè tao kêu đi 오, 되게 사람.